Sampurasun, mugia rahayu sagung dumadi. Sang Hyang Baruna, sang penguasa lautan. Pulau Kalimantan dahulu dikenal dengan nama Borneo, konon merupakan perubahan dari nama kata Baruna. Nama yang mendekati di pulau tersebut adalah Brunei atau Brunei Darussalam. Borneo dan Barunai atau Brunei merupakan perubahan vokalisasi dari kata Baruna. Apa dan siapakah Baruna itu? Sebutan Sang Hyang Baruna menunjukkan kata dalam bahasa Nusantara asli. Kata Sang Hyang berarti setara dengan Batara dalam budaya Jawa, Sunda, dan Bali. Sementara Baruna adalah bentukan lain dari kata Varuna, dewa dalam agama Hindu. Dalam ajaran agama Hindu, Baruna atau Varuna dalam bahasa Dewa Nagari adalah manifestasi Brahman yang bergelar sebagai dewa air, penguasa lautan dan samudra. Kata Baruna berasal dari kata var dalam bahasa Sanskerta yang berarti membentang atau menutup. Kata var tersebut kemudian dihubungkan dengan laut, sebab lautan membentang luas dan menutupi sebagian besar wilayah bumi. Varuna adalah salah satu dewa tertua dalam sejarah Hindu dan dikenal sebagai Raja Universal. Di masa lalu, Varuna dikatakan raja para dewa yang memegang kekuasaan tertinggi dalam Veda. Para ahli mengatakan bahwa Varuna adalah dewa yang agung, pemelihara tatanan kekal, dan penebus kesalahan. Varuna sendiri terkait dengan langit dan air yang mengendalikan tatanan kosmik. Disebutkan bahwa Baruna menciptakan sungai dan mempertahankan volume air agar tidak meluap, terus mengawasi keseluruhan air. Tugas Dewa Agung ini membuat bintang-bintang keluar di malam hari, dan secara ajaib kekuatan Varuna menyebabkan bintang-bintang menghilang di siang hari. Bersamaan dengan tugas-tugas ini, ia memegang tugas menjaga bumi dalam bentuk penuh dan menjaga Dewa Veda yang Maha Tahu. Varuna tahu jalur burung-burung yang terbang di udara. Dia yang tinggal di lautan tahu juga jalannya kapal. Baruna digambarkan sebagai dewa putih yang sengit dengan postur sempurna menunggangi monster laut yang dikenal sebagai Makara. Makara masih belum sepenuhnya dapat dipahami. Beberapa di antaranya percaya itu awalnya makhluk seperti lumba-lumba, digambarkan sebagai makhluk air. Tampaknya setengah buaya, namun ada juga yang mempercayai memiliki kaki kijang dan ekor ikan. Menurut Veda, Varuna dikatakan memiliki 4 wajah. Satu sangat mirip dengan figur Agni, dewa api. Dia memiliki banyak lengan rahmat dan jerat. Jerat Varuna terbuat dari ular dan digenggam di tangan kanannya, disertai dengan kaki emas yang bersinar. Varuna tinggal di rumah 1000 pintu, dengan demikian selalu dapat dijangkau oleh manusia. Varuna adalah salah satu dari 1000 gerbang berada di atas tahta emasnya. Istana Varuna memiliki banyak pintu untuk melambangkan dan mewakili gerakan dan pengetahuannya yang tidak terputus. Menurut kepercayaan umat Hindu, Varuna menguasai hukum alam yang disebut reta. Ia mengendarai makhluk yang disebut Makara, setengah buaya, setengah kambing. Kadangkala Makara disamakan dengan buaya, atau dapat pula digambarkan sebagai makhluk separuh kambing, separuh ikan. Istri Baruna bernama Baruni yang tinggal di istana Mutiara. Meskipun sedikit yang ditulis oleh para ahli tentang Baruni, orang barat percaya dia adalah Dewi Anggur. Varuni hidup berdampingan dengan Varuna, duduk di antara tahta yang bertabur berlian, dan di antara mereka duduk para dewa dan dewi lain seperti Samudra, yaitu dewa lautan, Gangga, bersama dengan para dewa dan dewi lain dari mata air, sungai, dan danau di pengadilan Varuna. Orang-orang bijaksana menyebut Dewa Baruna juga sebagai dewa langit, dewa hujan, dan dewa yang menguasai hukum. Nama lain dari Sang Hyang Baruna adalah 1. Jalapati, yaitu penguasa air.
2. Prasetya, yaitu yang bijaksana. 3. Yadapati, yaitu Raja Bintang Laut. 4. Amburaja, yaitu Raja Awan. Dan 5. Pasi, yaitu yang membawa jaring. Dalam ajar Pikukuh Jati Sunda, dikenal Sang Hyang Patanjala. Sosok Patanjala juga berkaitan dengan air. Dengan demikian, dalam budaya serta mitologi zaman Sunda Buhun atau zaman Sunda Purba, kemungkinan lain dalam menyebut Sang Hyang Baruna adalah Sang Hyang Jalapati. Sang Hyang yaitu sebutan untuk Batara atau dewa, dan Baruna atau Waruna yang diserap dari agama Hindu kemudian disebut Sang Hyang Jalapati adalah dewata penguasa lautan. Baruna sebagai dewa penguasa lautan yang juga sering disebut sebagai dewa samudra atau penguasa pantai selatan. Dalam kepercayaan Sunda Buhun, penggambarannya bahwa Sang Hyang Baruna berwujud seperti ular naga raksasa berwarna hitam. Oleh karena itu, penggambaran Sang Hyang atau Batara atau Dewa Baruna adalah ular naga itu sendiri, bukan sosok yang menungganginya. Ini pula yang mengindikasikan bahwa ajar Pikukuh Sunda Buhun mungkin bersinkretisasi dengan agama Hindu. Sejarah Weda mengeksplorasi gagasan bahwa Baruna tidak semata-mata berafiliasi dengan hanya air itu sendiri, tetapi dengan elemen air, ether, dan bumi. Menurut kepercayaan orang Bali, segala penyakit dan hama bersumber dari Laut Selatan yang dikuasai oleh Dewa Laut Sang Hyang Baruna. Dari Laut Selatan itulah dahulu pernah disebutkan segala hama penyakit disebarkan oleh Ratu Gede Mecaling, sehingga sampai saat ini di Bali tetap dilaksanakan upacara Nanglok Merana untuk menangkal atau mengendalikan gangguan-gangguan yang dapat membawa kehancuran atau penyakit pada tanaman yang disebarkan melalui laut. Dengan kekuatan kesucian Betara Baruna yang merupakan salah satu dari Astadewata yang dalam merajan dipuja melalui pelinggih Batara Baruna dengan bisik kelebuh, yaitu sebagai sakti dari Batara Wisnu untuk menguasai lautan. Sang Hyang Baruna sebagai Dewa Samudra dalam serat Rama Jawa Macapat, Nitisruti, dan Kakawin Ramayana Jawa Kuno, sebagaimana juga diungkapkan oleh Profesor Dr. Marsono dalam sarasehannya. Sifat samudra bisa menampung seluruh air dengan segala sesuatu yang ikut mengalir di dalamnya. Namun, samudra tidak akan pernah tumpah. Hyang Baruna seperti samudra, bisa menampung apa yang jelek ataupun baik. Ia sabar dan berwawasan sangat luas, seluas samudra. Dalam kitab Weda, dalam pusat ensiklopedia dunia, menyebutkan bahwa Dewa Baruna disebutkan juga sebagai penguasa hukum alam yang amat sering dipuja, antara lain sebagai Dewa Pelindung.